Пӱӱнгі кӱнде пос киреенең айғазарға сағынчатханнарның илеедізі аал хонина хайығларын айландырчалар. Городтарда пос киреен азып парыстығ тоғынарға сидіктең сидік ле полып одырча. Улуғ компаниялар кічіг предпринимательлерні рыноктаң хаҷанох хыза пас сыхханнар. Аннаңар аалзар кӧсчеткен бизнестің танығларын удаа кӧрерге чарир. Пӱӱнгі кӧзідібісте піс пастағызынаң ала мал ӧскір пастаан фермерлердеңер чоохтирбыс. Пос киреен ибдегі 10 хойдаң пастаан кізілер амды Пии аймағында даа, тиксі Хакасияда даа иң кӱстіг фермерлер санына кірчелер. Пии аймағындағы Маткечік аал. Мында кӱстеніп чуртапчатхан чиит сӧбірелер илееде. Пілдістіг, иң пастап олар мал тутчалар, сатчалар, палаларын андағ оңдайнаң азырап, тонандырып ӱгретчелер. Че ікінҷілес чох, пу аалдағы иң пик хоных Казагашевтер ни. Че пу синге чидерге нинҷе кӱс хорадылған. Иннокентий паза Лена пір аалда ӧскеннер, пір класста ӱгренгеннер. Килген чиит тус, хыныс. Іди 1988 чылда чиит кізілер наа хоных тӧстеп салғаннар. Чиит туста парыбысхабыс, ниме, городта чуртап кӧргебіс, анаң перестройка тузында как раз 88 чылда хоных хон салғабыс. Самый мындағ время полған, ниме, сидік. Но всё равно піс северде, Иннокентий тоғынған, монтажник полған высоковольтный линияларда, а мин садығда тоғынғам. Анаң папа минің инфаркт пол парған, ол участник войны, піс семьяда алты кізі, мин самый кічизім. Ну, мин всегда сағынҷаңзым, алты папаны, маманы кӧрҷең кізі, хайди, тура пістің сад полған меге, ёлкалар полҷаң меге, піди, хайди сағынчам, пістің тура иң хол турғалар, піди, пірдеезі, пасхалары прайзы городта чуртапча, харындазың Таштыпта. Килҷең кізі чох полған, а пістің квартира чох полған ниме. Иннокентийді уговаривать полғам, алты кил, хынмаан. Мин ещё хой хадарарға хынминчам. Лесокомбинатта мин тоғынарға тоже тіпче, паза тоғыс чоғыл, мин монтажник, ниме, хынчам андағ тоғысха. Килгебіс. Мында кӧмес чабан поларға тоғынарға мағынған. Анаң, ниме, чир пир сыхханда чир алып алғабыс 92 чылда, 80 гектар. И вот анаң сығара пастаабыс. Пістің полған анда 10-ҷа хой полған, и 10-ға читпес ханҷа-да мал. Ну и маманың, папаның да вот пу турада, пабамның туразында чуртап сыххабыс. Ол алызығлығ 90 чылларда кем хол тӱзірбин кӱстеніп тоғынған, олох кізілер амды чахсы чуртапчалар. Междуреченске чӧргебіс, яблах одыртхабыс, сосхалар ӧскіргебіс, но ниме только итпеебіс. Чиит полғанда кӱс кӧп полған. Но ниме полза, мин пастап и ханоректер алғам, и кроликтер алғам, но ниме можно тударға, прай ниме пробовала. Анаң соонаң кӧрзем, кізі иди кӱзінде киле хоратчатхан полча. Но прай ниме кӧр салчазың, о, индейкалар тударға, ол сағынчазың, кроликтер тударға. Ол сағынчазың, ещё прай ниме тударға. Нутрияны тутпаабыс, наверное. А ханорик. Да, ну, анаң соонаң ниме-де тохтадыбысхабыс сосхалардаң. Сосхаларны азырап, ниме. А, ну, ниме, ол ахча хозяйство алып, тоғынып алчазың. Пір хати, ну ладно. Пір хати санап кӧргем сосхаларым. 50 сосха полып парды, палаларның ады, анҷа сосха. Оны ағылы огород кистінде алып. Котёл полза, котёлды ниме тіп азырҷаң, пызырып азырҷаңзың. Междуреченске тадарлар пістің кӧп чӧрген піс. Вот анда садығға ӱгреніп алғабыс. Анаң ла пастап уже тоже туртухчазың, пірдеңе пілбинчезің, как и прайзы. Фермерға кірерге, мин сыннаң даа, я, чоохтирға даа уйалчаңзым, что піс фермерзібіс. Мының алнында андағ полған. Пір хати, ну, аалда чуртапчабыс, чуртапчабыс, фермер. Сағынчам, ну, фермер, фермер, а пірдее ниме пістің андағ прибыль чоғыл, андағ ниме, махтанҷаң ниме чоғыл, чоохтаҷаң. А мының алнында не секрет считалось, хайдағ успешный кізілер городта, а мындағ кізілер аалда чуртапча. Пір хати одноклассницам учур парған нимеде. Ты так и в своём Маткечике живёшь, тіпче. Живу, тим. А кем фермер поларға чоохтирға уйат салғам. Анаң, ниме, Междуреченске пістің кӧп кізі чӧрҷең. Анда, ниме, кӧп ит сат салғабыс. Вот анда кӧмес ахча тоғынып алҷаңзың, хозяйство кӧдірерге. Чахсы, апчағым тоғынарға кӱс, ниме, чиитті харын андағ кізі учур парған. Казагашевтер наа хоных тӧстеп чуртасха тартын сыххан чылларда аал хонии иң чабыс синге тӱс парған полған. 98 чылда машина алғам, на, «Жигули», шестёрка, вот. Ханҷа, 24 сосха соғам, мында пір центнер. Ахча, ну, вид дешёвый полған, и мал соғам хоза, и ахча занималась, ол машина аларға. Я, ол, ам пу шестёрка ханҷа? Ам ахча ит пазы ӱс парған, мағат, анда даа. Ниик полған, я, анда даа. Ит ниик полған. Да тоғынчазың, тоғынчазың, піс пір хати пір сосханы мин садып алғам, хайда сахтап аны, и парғам ниме алып аларға. Ӱтік. Минің ол сапожка даа читпеен ол сосха ахчазы, вот, анда ол время андағ полҷаң. Сосха палалар садығы пу рудник тӧӧ, Бескамжа, анаң хайда чӧргебіс только. Ниме, хайда, Балыксаз. Балыксаз, андар Балыксаз. Хайдар чӧрдіс, Пирікчӱл сад, ой, Балыксаз. Балыксаз, оказалось, хайда-да хорғыстығ чир. Шор анда пар. Хайдағ-да тайға аразынзар кір парғабыс. Но ниме только итпеебіс. А, ниме? Ещё мин сағынчам, хайди чир алып алғабыс, тоғынарға надо, ӱй тастығ же. Взялись те идерге надо. И пасха ниме. А ещё 98 чылда піс мында алдығ магазинчик, азып, анаң піске ниме, вот солярка аларға, запчасть аларға, піди ниме идерге. А іҷең-абаңар хайди-да сӧстең дее полысхан полбастар ба? Сірер кӱстенчеткен кӧр. Улуғларыңар че хайди? Сӧстең хайди, мама мині одыр кӧріп, тіпче. Ой, Лена, тіпче, мин ам піди чӱгӱрзең, чӱгӱрзең, кириннең дее сизінмессің. Вот мин, тіпче, не хочу, чтоб син іди чуртазың. Ну, син піс ох чіли чуртап салазың ам, тіпче. А хайди поларға? Чох. Но мин тоже сағынчам, мин чыл сай пастаңзам, мына пістің журнал, ниме, хозяйствоның, ханҷа піс ӧскір салғабыс, вот мин всё сағынчам, мына піс рас алып алғабыс, фермерға кіріп алғабыс, піске же нельзя піди, ниме, уютха кірбеске, тоғынарға, ну, ниме-то производить, ну, ниме-то сдавать. А пірдеезіне неинтересно было это. Сельхозуправлениеде чох полған пу салынча журналға, ну, пасчазың. Анаң тоғынарыс піди чыылза, чоохтапчам. Піс пу чыл тем 1 тонна ит сдали. Ол нименең килген тоғын, как раз ол Анапанаң килген. Анаң ниме. Анаң пісті олар махтапчалар, анаң кӧмес истіг полча. Ол зря нимес хайди, а пасха пірдеезіне кирек чох полған анда. 1 тонна ол нинҷе? 1 тонна ит, анда первый раз піс, ниме, санаам, анзы хайди-да, ниме, сдавали, анаң соонаң хайди-да, мин позыма даа кӧп пілдірчем. Ну, сосха иді. Сосха, мал нимес, но. Ам пістің аты, ниме, ам герефорд маллар тутчабыс. И хойлар. Иннокентий паза Елена харин пик сындырларын кӧзідіп, пастаан киректерін тастабааннар. Сидік тустарны ирт полбин, нинҷе кізі фермер киреен тастабысхан. Паза азахха тур полбаан. 2008, 2009 чылларда тізең фермерлерге хазна полызығ пир сыххан. Пастағы 200 муң артинаң ахча Казагашевтер чирлерінде мал турлаан пӱдірерге чапсынғаннар. Алда ту малларны мында хадарҷаңзыбыс. Мында огородты піс хазаалар ит салғабыс, харын прай ниме пӱдіргебіс капитально. Ам пірдее ниме чоғыл, лучше, а то капитально ит салған полза, пазох. Чапчағым атыпчам, хайди полза нимелерді итчезің. Піди сап салча, ну, малларға турарға чарапча, ладно. Ам че, анаң соонаң пір айға аланнар, пістің кем, начальник сельхозуправления тіпче. Хайди тіпче, турчының аразына, вот люди, тіпче, турчының аразына, посреди степи, тіпче, раз и мындағ ма турғыс салғазар. Піс пастап унаға ла будка турғыс салғабыс. А пос алнында чуртирға ниик. Кізілер, ахча чох полза, унаға полыс пирчелер, анаң соонаң тӧлеп пирчезің. Али кӧптең, ну, хайди, чоохтазып алчазың, пір айда полызығ сіртче. Пастух пістің пастағы полған Петя Чебодаев. Піс мындағ кічіҷек ле будканы, ну, ниме полған, амбар полған, я, пастағы чыл турғыс салғабыс хыстиға. Олар анда ікі кізі хыстаннар. Піди ікі кровать, уже столик. Пірдеезі хомай тібен. Пӱӱнгі кӱнде мал ӧскірері аал хониның иң парыстығ оңдайларының пірсі. Амды пу кирекнең чииттер дее айғасчалар. Казагашевтернің улуғ ооллары Артём политехнический институт тоосхан соонаң паба-іҷезінең хада тоғынарға чаратхан. Кічігдең ала тоғысха кӱс пала, анзы сидік нимес. Іҷем, абам тоғысха ӱгрет салғаннар мині. И кип аразында постоянно тоғынчазым. Школанаң сразу килчезің, начальный класстаң. И олар, маллар, сосхалар аразында ахчазың. Асхаратың чӧрбеҷезім. Ибде бе тоғынчазым. Анда иди. Иден айтымда тоғынмазың, чоғын, чоғын чӧрезің. Матыр тоғынзаң. Но килзең, піс Междуреченске парыбысчаңмыс. Ол иттең лайғас. Анаң ибде ниме кӧрерге надо. Палалар халзын. Палалар, Артём, ещё апчағымның племянницазы, даже Женька, ол ікӧлең полғаннар. Племянницазы ӱгреніп алған, Абаканда чуртапча. А ам хада ол син ибдезің же пабаңнаң хости. Сағыс полбаан пірее алынҷа парыбызарға? Институтта ӱгренген полған. Мин аның ӱчӱн кіргізе, ӱгредігі мині. Пірее чирзер парыбызарға. Ну, хайди парарға, Абаканда чуртап. Ол позы сағынча, пісті пасха сағын. Ол позы хайдаң сағынғазың. Ам сағынчам, идӧк мағат ӱгреніп алғаннар, кем алар, аңнар аразында. Ну, пістің хозяйствода улуғ уже. Абаканда полминчам мин анда. Піди пас килчем. Пір-ікі кӱнге. Тынмаға, кино пас килерге. Пас итчең ме, чоғыл анда. Всё. Айдох мағат. Ну. Мында синің кӱзің, хоротчаң чир пар. И хайдар кӱс хосхазың, кӧрінче. Я. Да, піс уже, піске ниме полызарға кирек, піс ол чох уже пірдее ниме уже, полза, наверное. Кічіг оолғыс ниме тоғынча. Мына каникулға сыххан, килгендӧк, апчағым аны 2 кӱн ибде полған, апарыбысхан, заимка мал хадарарға, пастухха даа чох полып алған. Кізілер, постоянный кізі чоғыл, ниме, алыс силер. Ну, и чахсы, что, ну, ниме чахсы пістің. Кӱлӱк апчағым. Палаларыңар андағ ох. А мама, хазиным тіҷең. Мының алнында пістің хозяйствода андағ полбаан. То огород, то кірген, то, ну, ниме, пістің хайди нимелерді итірік. Алза тіпче, ӱреніңер, тоғызыңар пар, чуртазыңар, тоғыслы ползын тіпче. Ну, піди айлы тимереде тоғынминчабыс, чайғы тынанчабыс. Китайзар чӧргебіс, чоғарда чӧргебіс. Москвазар чӧргебіс. Хысхызын, хысхызын курортха чӧргем, что это, хайди. Белогорье. Да. А то тилі чоғыл тоғынминчалар. А андағ даа тынағын тус тапчазар? Ну, тапчабыс, ам палалар мында. Москвазар чӧргебіс, Москвазар чӧргебіс, анда чӧргебіс, ол мостты пас, апчағыма тіпчем, тігізе мостча параң, Кремльді тастынаң ибіре чӧр салғабыс. Ну, меге интересно, чоохтап пирерге. Анаң соонаң, и ниме, Кремльдің тастынаң ибіре пас чӧр салғабыс. Апчағым тіпче, ну, вот, тіпче, Красная площадь, чон даа полбаандыр, тіпче. А мында пір таза, тіпче, чирзер чӧрбеспін. Маткечік ох мағат. Казагашевтер сӧбірезі ам на 25 чыл хол тӱзірбин тоғынған соонаң азахха пик тура пастадылар. Амды оларның постарының кирексіністеріне хайығ айландырар тус таа, кӱс тее пар. Ну. А сірер полған на сай Ағбанзар пірее концертке пар килчезер? Парчабыс. Парчабыс. Ам мағат же. Одырыбысхан, машина пар, одырып, чоохтазып, сӧстепчелер мында, от пар килчебіс. Мының алнында кізі огородсаң, ну, хайдаң айдаң харасаң, ам прай ниме, суғ пар, кран пар, душ пар, тӱріңді ит только. Сағам никогда малдаң айғаспассың, ну, кічіҷек талада тізі харлы, туда, тоғынарға ла килчезің оларға, алды же. Мал аразында. Анаң пришлось андарох возвращаться. Паза ӱгренерге киліспеен, ну, вот сидік полған ӱгренерге, хайди-да, мин пазылбаандыр. Анаң тоғынарға андар килісче. Тоғынарға. Пришлось тоғынарға. Мағаа чуртирға хош, тоғынарға. А абаң, іҷең кічігдӧк матап тоғындырғаннар? Тоғындырғаннар, ну. Ам чахсы орта ӧскіртіп. Минің кир абамның абазы мал тутхан. Анаң кир абам тоже туттыр. Абам чабан полған, всю жизнь малда тоғынған. Меге, мин тоже. Ам оларның тоже мал. Двоюродный харындазы маманың. Успешный кізі полған, и санаторийде главврач полған, ниме, Чёрное морьеде, ам пенсияда. А прай ниме, тіпче, кирек тее чох полтыр. Ноға мин, тіпче, чирімде киліп тоғынмаам. Краснодарский мединститут. Вот хайда-да, ниме, какая, тіпче, тётя Валя была умная, своих детей, тіпче, возле себя держала. Чирінең айлы сағынчам, кил тее полбинча пеер. А папаның харындазы ол Алматыда всю жизнь ниме тоғынған. Ӱреп паригенде. А піс мында хозяйствоның ла хысатхан, пістің мында тус итнерібіс, иңзерілче, то ниме идерге мағынминчабыс. Оолғы килген Москвадаң, видео сур салған. Мында пістің ниме, сиденнерде, маткечікті. Хата любой аалда же кірзең, прай ниме, кізі хорғыстығ. Ол сурып алған прай, анаң абазына парып кӧзіт пиртір Алматыда. Ол кирі уже. А аны кӧрзе, ол ӱреп паригенде, ол полковник КГБ полған. Пеер папам хазых полды, килҷең ол алды. Адын ат пир. Иннокентий Карачаков, Иннокентий Игнатьевич. Ол ниме? Ханҷа частығ тӧреді? 80, 90 хачан пар еді. 90, мына 200 чыл тіп парды, наверное. Анаң ӱреп парғанда чоохтапчалар. Тіпче, мне надо в Маткечик ехать, там всё рушится. Мне надо в Маткечик ехать, там всё рушится. Ам тіпчем, пу нимені, піс тоғынчабыс, пісті совсем сағынчам, сағынмазыннар, ниме, Маткечикті тастап, ізірік пари. А піди сур сағында, конечно, пірдее ниме, ам сағынчабыс ізірік. Мындағ ох техникаларға холыбыс читпинче. Маткечік аалдағылар ӧткін ынағ чон. Илееде район синіндегі дее ӱлӱкӱннер мында иртчелер. Полған на сай ол пу сурыныснаң ӱлгӱдегілер дее, аал чуртағҷылары даа Казагашевтерзер айланчалар. Олары полыс пирче. И мне трактор пирген, хыра тартарға бесплатно, это. Ну, пос аразында чоохтазып алчалар, аны ниме, хада тоғынчатхан кізілері. Ну, олар хайди. Пірсі аны пирчезің, тігін ит. Пирчезің, пірер пар. Ну, пирчезің, ну. Оларға то легче, ну. А пірезі піди чахсы чуртапча, чағында кірерге сидік. Ну, кӧрчезер, стучаться. Не, ключ пирче. Хайдарың? Синің как будто хайдағ. Ол же пістің тоғыста чуртап. Піс хаҷан северде чуртаанда, мин айлай ибзе сағынчаңзым Маткечікке. А пасха аалларзар піди парчазың, сағынчам, ой, хайдағ чабылай, хайди мында кізілер чуртапча. Пісті ана мында тӧребеен полза, піске тоже, наверное. Ну, анаң иртен уғаа тасхар сыхсаң ох, уже тластырып прай чоохтапча, тасхар сыхсаң ох, пірее чирзер парарға. Пірезі хайда парча, одыртып алчазың по пути, а так прай тластыр чоохтапча. Главное, ситкібинче сурыпчатханда сағынчам, таң андағ, таң андағ, пиди чуртапча, таң орта, таң нимес. Апчағым хынча андағ. Оградный тасына машинаға ойылды халзох, кӧрзең, кабиназында пірезі кіріп партыр уже одырча. Андағ нимелер. А піди ӱлгӱлернің, Пии аймағының Бондарев аал чӧбінің прай ынағ чуртапча поларзар. Чӧптіг, ол чох хайди сурығлар кӧгеріп килісче полар полған. А, ниме, піске Леонид Семёнович чахсы полысча, Юрий Николаевич всегда полысча, пір, ну, сурытында чӧрбинче, піс, лишь бы піске не мешали тоғынарға. А пірее нименең киліс парча, мына пу гранттаңар отдельно чоохтап пирерге, ниме, піске полыс пирген ол, что анда меге справка кирек полған, документлер анда кӧп чығар, надо. Ол сразу кин парғар, ниме, пірее ниме, ханҷа тоғынар Юрий Николаевич, ол піске полызарға сіртче, Маткечікте килерге хынча. Пістің мында учительлер национальный блюдолар тимнепчелер, аны угощать, нравится, ол мында хынча поларға пісті. Елена Евдокимовна пызых холлығ кізі, чей ізерге салған столында прай позы иткен чиис. Чистекті постары тирчелер, ӱҷекті ӧскіріп алған чир астамаан хысхызына пилетіп алча, ох алас полған на сай итче. А мин пірее итпинчем. Просто итпинчем, и всё. А пірее чиҷең ниме чоғыл, и пас чӧрчем, халас чиҷең иртіп пирген. Артём пазыр салча. Чиҷең ит полча, ӱгрет салғазар? А итче. Мында ниме дее ӱгренгенде. Первый курсха парғанда. Красноярскта. Ну, мин ағаа чоохтап пиргем. Пурун ит салчазың, пурун, ну, мындағ кӧмес ле ниме чоохтап пиргем. Анаң соонаң оказалось, ол анда комнатада ол оларды прайзын Артём азыр. Пірдее элементарный ниме ит полбинчалар. Мин, син дее мынанда нойын пызырып, хайди азырчазың? Да мин мында прайзын аштығ пызырчатхан кізі полчам, тіпче. Елена садығ киреен ӧнетін ӱгренген. Анзы пос хонин тутчатхан кізее тың полысча. Пастағызынаң ала ол прай хорадығларны, алған парысты ӧнетін журналда пазып одырҷаң. Санан пілгені наа пӧгіннер аларға тың полысча. Сірер полған на сай пастағызынаң ала пасхазар, я, прай нимені. Ну вот, пастағы танығлар хайдағ чылда? Хой 12, 12, ікі баранчик, пір ярочка, орыс тілінең пас салғам. Ол чын ол сірернің полған, пістің, я? Полтыр, 96 чылда анҷа полтыр. Анаң зима, 97-го пас салтырзым. Два ягнёнка сдохло. Всего девять ягнят. Ну, ниме, хайди тирге, фермер полчазың, аалда тоғынчазың, прай чирде надо прай ниме санирға. Санирға и санирға. Можно тоғынарға, тоғынарға, анаң соонаң доход не получить. А пістің получалось хайди. Доход, расход, хайди-да. Ну, санаҷаңзым. Нинҷе мында сосха піс азырап прай пазылығ. Анаң в конце года мин санап алҷаңзым, ханҷа піс ит сдали, ханҷа произвели. Ханҷа килограмм пір туша тянет. Хайда раздали, вот можно прай пу. 96, мына 97 чыл. Хайди апчағымнаң хада ол нименең хорыхпинча. Пірее ниме сағаа піди тібізерге, піди тібіз, чоохтазып, всё. Ниме читір саларға хорыхпинча, иккелең берёмся. Пірееде вообще киліспинче, ниме кирегібіс. Анаң ары тың тоже пичелебинчебіс. Бизнес-план піс, экономист кізі пасхан. Піс хайдаң айланзабыс, ниме тіп аларзың, но мин аны прай кӧргем, экономист сельхоз, ниме тіп, Абаканда. Ол уже всю жизнь, ниме, тоғын салған, ниме, олар экономист. Полысчалар, я? Ол, ну, ахча тӧлеп пирчезің, ол кӧп албаан піди ахча. Ну, пілчеткен кізі. Андағ по сельскому хозяйству специалисттер вообще асхынҷых, олар читпинчелер. Сельское хозяйство мынҷа чыл внимание обращать полбаанда, ам кӧргенде, я, то анда оларның андағ специалисттер чоғыл. А пу вообще пенсияда та иледе, ниме, бизнес-план, мин ағаа чоохтап пиргем, хайди піс планируем, ханҷа пістің поголовье, ханҷа чир, и ханҷа піс планируем за 5 лет ниме идерге. Ну, піди чоохтағлап пиргем, ол пас салған бизнес-план. Анаң мин аны прай хығырғам. Анаң попросила исправить, а то. Анаң сірер первый исчезер, піреезі бизнес-планыбысты кӧрбин дее алып алчалар, лишь бы алып аларға, лишь бы пирібізерге тіпче. Вот ты первая меня заставила всё пересчитать и переделать тіпче. Амды анаң хада телефоннаң чоохтасча ол, ниме. Нандығда ӱлӱкӱннерге ол сірернің пілізіңерді кӧзітче. Ну, хығырғам, хайди, піс же ответственность, пістің прай мына, я, мында бизнес-планда, я, прай пазылых. Ханҷа піс должны за 5 лет, пістің ам 21 чылға читіре, вот піске пиргеннер 6 миллион, а бизнес-план на 10 миллионов. 4 миллион пістің позыбыс тіп поларға кирек. Ну, и ниме. А должны піс, а мына 5 чылға ханҷа піс мясо реализовать. Нинҷе, но ниме ит саларға, ханҷа кізі тоғысха алып, прай, прай расписано. И піс аны должны придерживаться. Нимелер, пыза, некоторые тупча, апчағым, чуй рейс марғым, ниме, хазаа чоғыл, ниме, пызалардың хулухтары отмерзали аш. Анаң тазып чӧрчелер анда, ниме, че, мындағ бурысчатны. Ам пістің 140 квадратных метров помещение, улуғ хайда-да. Андар кир салчалар, хойларды, малларды, и анда хандыра чылығ. Я, чуртас иртчетсең, сағыс, піліс пысча. Ирткен алҷаастарны хатап итпинчезің, ол пу сурығлар сала ниик пӧгілчелер. Тоғыс хоостыра Казагашевтерге пасха фермерлернең пірге тудынарға килісче. Чӧптіг чуртааны прайзына тузалығ. Пістің анда мағат таныстар пар, Кончаковтар. Пістің кистібісте заимкалары. Олар аттар тутчалар. Но піди хада киліс парча, ӱлӱкӱннерде ниме, хада даа хынығ кізілер. Кізі парарға даа, піске дее маң чох пол парча, олар даа маң чохтар, пір еділе учурасчабыс. Оларның парзың, оларның анда хандыра тоже. Андағ чуртапчабыс анаң хада. А то кӧмес чирдің ӱчӱн хырыстабыс итчелер. А ол пістің тоже мында маллар уже чир читпин іскен, ол хадыр пістің чирді. Апчағым, андағ кізі редко учурир. Туғында кізі андағ полбас, может. А ол хайди-да, аның аттары тіпче, аттары пасха тіпче, мал пасха тіпче, тіпче. Син тіпче хадыр мында. Анда ханҷа чыл хадырғабыс аның чирлерінде. Ну, анда киріпчеңер, Скутаркинде хадыр. Покос оның кӱскізін. Ну, покос оның, но всё равно иди дее пірезі хысхыда даа кирібіс, унаға даа кирібіс. Анаң киріп ада чирін ниме салғанда андар ал чӧрібіскебіс малларды чарабас. Сағам Казагашевтерде мал кӧрчеткен нинҷе-де ле кізі тоғынча. Че от хыра салар тузында пасха даа тоғысчыларны чылирға килісче. Часхы-чайғы тузында хайди маңнан халарзың, хыстағ, мал-хойның наа тӧл алары андағох полча нооза. Хайдағ пословица пар: «Не хвастайтесь стадами своими, они принадлежат солнцу и ветру». Монгольская пословица, что ли, пісте чох. Я. Оттаң зависим, погоданаң зависим. А піди ам, піди мынҷа чуртап салғанда, мин ибіре туғаннарым, палаларым, семьям даа хазых ползын тіп, анаң ла итпинчем. Андағ даа прай ниме иптіг, прай пос оңдайлы парча. А ниме ле, кізілерге ле ахча тӧлирге читірерге, аны ла мин пичелепчем, лишь бы кізілерге тӧлеп пирерге ахча. Позыбысха даа уже кирек чоғыл. Че, ай санын тӧлепчезер бе? Ну, сен тоғынза, айдаң ниме? Мин тоғынза, маллар прай. Ну, пасха кізілернің асхынҷах тӧлебинчебіс, чох, артых таа нимес, ну, аны даа тӧлеп аларға ахча. Харын пістің мына магазиннернің піс ол ахчаны, анда садығ ит, выручка андар хозяйствоға парча. Мында Бондаревтағы пір, ниме, тоже фермер кізі. А ну, ниме, син сірер, тіпче, пу хозяйствоның айғасхазар, тіпче, садығдаң тоғынча чыхсар, сірерге читірчік. Ну, мында, чем всю жизнь чуртап салып тоғынмазар тирлер, пістің поғдар хыпчабыс пістің, что пістің польза, что пістің оңнағ ла нимес, а сынында производим же, ит ниме сдавать полчабыс. Кӧргенде постарыңар сатчазар, садығға чӧрчезер. Ярмаркаларға чӧрерге килісче, я? Мал полза, парчабыс. А так сдавать полчабыс. Піс нимезер, Абаканзар, ол магазиннерзер ит садылчатхан. Адиге чарабас, но ниме, пістің, піс поғдар хыпчабыс тоже, анда тадар кізілер тоғынча. Ниме. Пос кізі дее ох па, чахсы пілдірче. Піс телефоннаң ла чоохтазыбыс. Мына. Чахсы. Син хайдағ даа полза, ізестіг чуртасха кӧрчезің, пабаҷаң хаҷан даа полыс пирерлер. Чуртың даа, нименең дее. Син ам мында халып, піди оларох чіли тоғынарға сағыс пар? Я, мин иди чуртирға сағынчам. Хайди даа полза, пу нимені кемнең кӧрерге кирек. Я. Артёмға ноо ниме идерге чоохтирға кирек чоғыл. Паба-іҷезінең олар пір кирек итчелер нооза. Кічігдең ала тоғысха кӧнік парған пала амды паба-іҷезінің оң холлары полча. Иннокентий паза Елена ідӧк магазин тутчалар. Маткечігде пір ле садығ орны. Пасхазы асса даа, пу синніг паалар тут поларҷыхтар ни. Кӧргенде, пірее нимелернің паазы городтың даа хыринда ниик. Валя, чоохтап пир, пу магазинзер син кічігдең ала чӧр парир ползаң? Конечно, кічігдең ала. Хынчазың магазинзер чӧрерге? Вообще, пу магазинзер чох чуртас чох полча. Бондарзар чӧр турчазың, мына стройказар, оларға мағат магазин хаҷан, пос магазин полза, каждый аалда. Сірернің аалда пір ле магазин, я? Пістің пір ле магазин. Ол спасает. Кӧргенде, ниме, аарлығ нимес? Аарлығ нимес, нормально. Ну, ниме кирек, вот самый мындағ сахар, мукалар, мындағ нимелер, и халас, пірееде мука даа чох полча, кичеезің пір булка алыбысчазың, вообще нормально. Прай ниме пар мында. А магазин азар хайди сағыс кірген? Пу магазинні мин 98 чылда асхабыс апчағымнаң хада. Сағыс хайди кірген, аалда магазин чоғыл, а мин же садығдаң айғасхам, ниме, магазинде тоғынғам, но хорыххам, конечно, ниме. Кізілер чоохтанған, син, Лена, син дее магазин азыбыс тіп. Анда Маткечіктің пір кізі асхан, но позы городта чуртапча. Кӧмес тоғынғаннар, киліспеен. А піс, мин ол туста Междуреченсксер садығдаң чӧрҷең, ит, ну, ниме садарға. Анаң соонаң анда чабыл парған чол, ахча тоғынарға надо, хайди-да чуртирға надо. И кізілер ещё тіпче, мин хорыххам хайда-да. Пірдее ниме пілбинчезің же. Ну, ниме, пиҷем полыс пирген. Городта чуртапча, магазинде тоғынча. Хорыхпа, тіпче, піди, ниме, піди идерзің. Ну, соонаң даа сағынчам, позым тоғынғам. Анаң налоговыйзар парғам, сурып алғам анда хайди. А пу дедушканың туразы. Кічіҷек ниме. Тігі саркин там анда склад, анаң пеер пристроили. Азыбысхабыс пастап анда ла. Кӧмес ле, ахча кӧмес ле полған. Кізілер, ну, ниме, чахайраан ағыл килҷеңзің. Кӧместіктең садығ полған. Пастағы кӱн, пастағы время позым тоғынғам, а уже декретке сығарға время читіп одыр екен. Магазиннең сығара, можно сказать, роддомзар кір парғам. Харын, мына, двоюродный харындазымның ипчізі. Мин больницаа кір парғанда, ол киліп, мағаа Настя, ам продавец, амға читіре 98 чылдаң сығара продавец пол пари. Пірсі одноклассницам тоже продавец полча, Жанна. Ол тоғын сыххан. А мин, ниме, паланаң. Ну, піди, піс же позыбыс аалда чуртапчабыс, ахчанаң позыбыстаң хайди пілчезің, хайди стараешься, ниме, аарлығ итпеске, и ӱдіске кізілер алчалар, и ниме, чтоб хайди тирге, кізілер обижаться полбаан. И позыбыс идӧк чуртаабыс. Ахча пӧлии никогда пістің полбаан. Анда мин сағынминчам, что піс мында хандыра ахчалығ кізібіс. Вовсе читпинче, кажется. Но анаң мына 98 чылдаң сығара мында тоғынғабыс. Мына кічіҷек пеер пристроили, тігі дедушканың туразына пристроили мына кирпичный. Мында хызат, конечно, но піди читче. Кізілер ещё чахызы, мындағ пасха нимелер, цемент пірезі чахыпча, андағ нимелерді ағыл килчебіс. Анаң Большой Монгта магазин азыбысхабыс, анда ікі улуғ магазин. Уже опыта набрались, хайди тоғынарға, киліссе, ниме тіпчебіс, киліссе, и анда азыбысхабыс. Анда тоже туған кізі чоохтап пирген. Пеер кил, пеер кил, пеер, Карасякова, мында тіпче, магазин ас. Анаң сағынчам, ниме. Ну, кізі дальше больше, нимелер ӧссе, планнар ӧссе, и пілчезің, хайди идерге прай, я? Ну, и кӧрчезің, хайда уже можно идерге, хайда, что киліске должно. Ам товарға кем чӧрче? Позым чӧрчем, апчағымнаң хада чӧрчебіс. А пілче поларзар, хайда алып алар, хайда мағат чиис? Ну, прай кӧрчебіс, ниме, уже, конечно, уже ханҷа чыл, міне, 98 чылдаң, міне, ханҷа чыл полып парча, 10 чыл полып парча, 20 чыл уже скоро тоғынып парибыс. Базаларда таныпчалар мині, маркировка прай кӧрчем. Стараются же, маркировка, ниме, анда мині тоже таныпчалар, не, уже хайди тирге, то сух пирчелер мындағ, а меге уже хорыхчалар, мин хырыс чӧрчем прай чирде, уже прай за парчатым. Хырызарға мин тоже, ниме. Самое главное, магазинде кӧрерге, нимезі, качествозын, сроктарын кӧрерге. Анда алчатса, позым алчатса лучше. Поставщиктердең олар алахтарға ла кӱстенчелер. Ну, и ценаларын следите. А это можно аарлығын айлап аларға. Аннаңар полғаннаң сай постарыңар? Ну, позым чӧрчем, в основном, мында продавецтер тоғынча, а мин товарға чӧрчем, и ниме. Мин вообще чағысхан чӧрҷеңзім микроавтобуста. Андағ ипчілер толдыра Абаканда чӧрче. Постары и за рулём, и ниме, и... И грузчиктер. Я. Чуртирға сағынчазың, тоғынмазаң, ползын. Пу даа магазинге ниме ағыларға хайдағ маң чох тоғыс. Кізілерге сала ниик нимелер ағыл пирер ӱчӱн Казагашевтерге Монголиязар даа чӧрерге киліскен. Хыптылар ағыл килген, пірезі аарлығ тіп албаан, анаң соонаң хыпты халған, а мин тим, чоғыл. А вот зря албаандырзың тіпче. А ноға-да мында анда хыптылар чоғыл. А китайцтар ноға анда сатчалар, мында сатпинчалар. Улуғ хойхырарға чахсы. Но прай аалдың кирексінізін толдырчазар. Кем чох тіпче, я, хайди. Ну, это самое необходимое нимелерді ағылчабыс. Алчатхан нимелерді. Уже кӧрчезің же, ну, ниме парча, аны ағылчазың. А парыс пирчек пе? Конечно, парыс пирбеен, ниме, кем тоғынча. Ну, тібинчем совсем кӧп. Но мин магазин азыр тох сағынғам. Ценалар постараюсь тың итпеске, потому что чуртапчабыс, пістің тиң прайзыбыстың возможности піле. Мин сатчам, а минің анҷа ахча, аның ол алча, аның тоже денег не больше, чем у меня. Тиң прайзыбыс пу аалда чуртапчабыс піс, ниме. Хайди удур-тӧдір пірезін кӧрчезің, сағынча. Мындағзын, а мыны турғысса, а всё равно алчалар тіпче. Мин хайди. Как будто позың идіп алған чіли ахчаны тіпчем, вот, накручивать хайди. Мына ханҷа позыңның процентін, ну, как обычно, хосчалар, анда пасха чирлерде же конкуренция, магазиннер кӧп, олар стараются, пірсі дешевле, пірсі дешевле. Минің хоть мында пір магазин, мин, ну, пірее ниме, может, аарлығ даа, потому что мин кӧмезігердең алчам. Оптом кӧп алзаң же, цена пасха, меньше алзаң, пасха цена. Но мин позымның процентім хозып алзам, андар хозып уже итпинчем, а всё равно алып алар. Кізі совесть тоже надо иметь. Пірезі сағынча, а піди дее. Сағынчам, как будто ол нимені позың идіп алғазың, сатчазың иди. Ам сірернің улуғ Ноновтағы магазин пу, я? Маткечіктің. А прай холда тударға, санирға тус кӧп кирек? А бухгалтер, минің пиҷем бухгалтер полча. Продавецтер чахсы. Самый главный коллектив, чтоб чахсы полған. Кізілерді подобрать. Олар ла надёжный полза, ниик тоғынар. Ниме? Мында тіпчем, пір продавецім тоғын, пірсі одноклассницам, хада ӧскебіс прай пос кізілері. Большой Моновта тоже кізі алысхан, но чиит хыстар анда. Пірее ошибка итчелер, но чииттегі кізіні, чиит кізіні лишь бы ниме. Тіпчем, лишь бы честно, кізілер алахтырбазар, чахсы тоғынғызар. А кізілер тоже хынчалар, хысхыш пирерге, нимелерге, продавецтерге, пірезі иди, андағ оңдайлығ кізілер пар. Сағынчам, мин сірердең алчам, можно хысхыш пирерге. А мин андағ кізілер тоже. Олар андағ кізілерді прайзы пілче. Большой Моновта анда пірее киліс парча. Андағ кізілер сых килче. А Маткечікте піс уже удур-тӧдір прайзы кем хайдағ пілчебіс. Андағ даа кізі чоғыл, хырыс чӧрерге. Кӱнде нинҷе хати килісче фермер кізілерге постарының мал турлаанзар парарға, харын ол аалдаң ырах нимес. Мында от ӧнетін одыртхазар ба? Сула? А, сула одырт салғам, анаң ӱстӱне ещё от одырт салғам. Суланы уберу, убирать полностью, чтобы тігі чыл уже от ӧскен. Мында от мағат, эспарцет атылча. Азыхха, я? Азыхха мағат, мағат, но хойығ ӧсче. А то чирлерде давно, ну, выродились от, один азых. От ӧспинче, аннаңар культурный от одыртчам, прай одыртчам. Пу чыл 100 гектар сула сал салғам. Киҷее тоос салғабыс последний. Отха мин аны. Зелёнка. Не, минің чирлерім. Хайда? А мына озеро хыринда, ну, озеро хыринда. Чайғызын маллар. Малларны мында суғарчабыс. Суғарчабыс, водопой мағат. Ам заимказы кӱнде нинҷе хати чӧрерге килісче? А сезон тузында часто то запчасть ағыларға надо, то чох, чӧр халас, тоос халас. Чайғыда свет же чоғыл анда. Свет те чоғыл, а сезон ам идіп сыдыр, ачып парча, аннаңар. Хысхыда пир салчазың анда, олар пассажирлер. Хысхызын ит апарчазың, запас апар салчазың, пассажирлер. Прай сірер азырапчазар, я, оларны? Азырапчазың. Сағам малларны хадар чӧрче Казагашевтернің кічіг ооллары Тимур. Ідӧк кічігдең ала малдаң айғазарға хынчатхан пала. Аннаңар даа полар ол ӧнетін аал хонии техникумынзар кірген, мал специализі полар. Амды чайғызын тынағға сығып ибзер килгендӧк, пабазы ағаа ікі кӱн тынанарға пиртір, анаң мал хадарарға ызыбысхан. Тимур амды чайғы тооза мал соонҷа чӧрер. Паба-іҷезіне нинҷе туза. Чахсы породалығ малларны тутчатхан кізілерге хазна ідӧк ахчадаң полысча. Казагашевтер постары даа пу малның парызы артых полчатханын кӧріп, ахчаларын аябин, полған на чыл наа маллар алысханнар. А минің мында порода адалча герфорд. Чыып алғам мин аны. Олар хайдағ-да прай ниме чіпчелер. Ағастарды, ағастарды, как говорит, асха мындағ привередливый ниместер. Ну, позының алтыға килген, мына простой нихтер ещё пар, ах нихтер. А палалар уже, пухалар герфорд, палалары хызыл тӧрепче, постары ах, а вот. Аның ӱчӱн тутчам мин, это выгодно. Ну, чізір пирзең, чізір чіпчелер, ну, тастап пирзең. А иттері кӧп, я? Иттері мағат ит оларның. Как, если мағат азыразаң, ну, весі, постары чамыс мындағ хайдағ-да. А весі мағат. А хазна хайди даа полысча ба, мындағ порода мал тутчатхан олар? Хазна мин гранттаң мына ӱс пуға алғам. Документлығ. Пір пуға официально 80 000 полып парған. Пуға чыхпих мындағ чиҷек. На племя алыстырзаң, аттарды хайди алыстырзаң, мында ӱс чыл пазынаң тоже алыстырзаң, абаларын, пуғаларды. Вот ол хазна ам чарым ахчазын, как 40%, шесть, это, 60%, вот, ахчазы оларның хазнаның. А кізілер, ондағы кізілер сатысчалар ба? А мин пока сатпинчам, позым. Позым наращиваю, по гранту мин наращиваю. Позым ӧскіріп сатчам итке пуғаларды. Ну, кӧп кізі сурыпча піди. Анаң соонаң сатылмай. Арса аалдағы тӱсче полза, идӧк прай алыстырып аларлар маллар. А пулар сӱттіг, тың піди сӱттер сағыҷаң ик нимес, что ли, олар, мясное направление. Пызаалар хада, всё, имчелер. Может, ол 2 чыл имеге пызаазы, пока чарыппазың. Аннаңар мин гербаза апарыпчам, чарып, пӱскізін чарыпчам отдельно. А то пір туп алча, пір пызаазы имче, пірсі имче, хада олар как дикий. Иҷезі чоғыл. Турса алча, ӱс пызаа, может, имеге аны. Аннаңар чарчазың, я? Аннаңар, ну, пір кӱн мағат, пірее тёлочка чиит туп алча, сӱті чох полча, а вот чоон ик туп алча, ол Тоспинчатхан пыза, ол ниик тимче, мағат танығлығ. Колхоз. А, вообще. Хай піреелері фермер поларға хынмин, пос алынҷа ла малнаң айғасчалар. Андағ кізілерге хазна полыспинча. Казагашевтер тізең, 1992 чылдаң сығара фермер тіпчетке кирілгеннер, ол тустаң сығара налогтар тӧлепчелер. Сидік тусты иртіп алғаннарына Маткічігдегі фермерлер ӧрінчелер. Амды хазна полызиинаң мал кирҷең наа аллығ хазаалар пӱдіріп алдылар. Пии аймағының устағ-пастаа, аал хонии пӧлиинің тоғынҷылары прайзы Казагашевтерге грант аларға полысханнар. Я, мындағ кӱстенҷік кізілерге хазна полызии пирілбезе, паза кемге аны пирерге? Иң пастап оларның чирлері пар. Анзын ахча ӱлестірчетсе, иң пастап кӧрчеттірлер. Пу хазаалар Казагашевтернің не нимес, Пии аймағының арса республиканың поғдархастығ киректерінің пірсі. 10 миллионға тиңнелчеткен грантты тиктең нимес Казагашевтерге пиргеннер. Оларның нинҷе парыс салчатханы, хайдағ мал тутчатханы, нинҷе кізее тоғыс пирчеткені прай ниме санға алылча. Че ээлерін тізең иң пастап малчылығда хыстиры ӧріндірче. Пастап хазаалар чохта, нинҷе хараа узубин, соохтарда малларны кӧрерге килісчең. Амды истіг. Пілчезің, інектер тууп алза даа, олар чылығдылар. Мында ам даа итчең тоғыстар кӧп, че пӱдірігҷілер ізестіглер. Итпеен тоғыста сӧӧт артпин ит саларға киректір, ізенчелер фермерлер. Казагашевтернің мал турлаанда хайдағ-да пасха чыл сосхалар пазып чӧрчелер. Оттапчалар, хайдағ-да от тамырларын хазып чіпчелер. Пір тізі сосха алып алғам, вьетнамская вислобрюхая адалча. Олар травоядные, мин алып алғам, что олар мында чазыда чӧргеннер. Пір іргек, пір тізі, пір сосхазы мына піди развели. Нинҷе тусха? Ну, мин оларны 16 чылда часхыда алғам. Пір нимені, ну, уже мындағ супоросный сосха полған. Андағ даа полбаҷаң, пір чылға позын ӧс парған. Піди плодятся. Ам палаларын садым. А, но ниме олар, пасха тузы? А олардың пу уход, ниме, кирек тее чоғыл. Піс оларды кӧрбинчебіс, олар чайғы тооза хайда-да чӧрчелер. Отырып, ікӧмес ур пирчебіс. Хысхыда, олар чазыда, ниме, чӧрчелер. Кем анда суғ ізіп алчалар, хайда-да хонып алчалар, анда килчелер, чӧрчелер. Анзынаң чахсы. А сосха ит андағ ох ит, как сосханың осхас. Ну, мындағ шпик тее чоғыл чоны. Кем чағаа пір дее сағынминча мынзы. Что, ниме, кӧрерге, ухода кирек чоғыл, от чіпчатхан. А пістің мында возможность как раз подходящий место чарапча. Олар мында чіпчелер и чӧрчелер. А хысхызын чахсы хыстап алчалар? Тедігі пір ӱе чіті ниме тіп хыстаннар. Ну, надо хысхыда оларды туртпасха. Нормально, унаға сосха хайди чох. Піс апчағым пір рулон от турғыс пирген. И кормосмесь ур пирҷеңміс. А чайғыда кӧмес ле пирзең, чіпчелер, пирбезең, хайда-да чіп алчалар тоже. Иди, хынығ. Ам тарапча андағ даа пістің мындағ сосха порода. Ну, пілбинчем, кемге нравится. А хайдаң алғазар? Абаканнаң, Абаканда тутчалар мындағ, кемге интересно. Ну, интернеттең кӧріп алғам, ағыл килгем. Паза сірернің хойлар хайдада мында, я? Хойлар тігде озеро кистінде, Хуҷурда. Анда ам чӧрчелер, Хуҷур хыринда, анда суғ ісчелер, анда мында пазылча. А мында тоғынчатхан кізілер пу сосханы азырапчалар, паза пызолар кӧрчелер, я? Ну, мында ӱс кізі тоғынча, пірсі оолғым, а ікізі мал хойға тышы. А мында тоғынчаң ниме чоғыл, пуларға, так, кормосмесь ур пирерге. Мында андағ ниме, малларды ла кӧрерге, а мында паза тоғыс чоғыл. Мына мылча, пістің нимелерге, пастухтарға мылча чоғыл, мылчалар кирек полза. Прай килістір. Ну, суғ, колонка пар, я? Ниме, бурить полғабыс. Тігне, мына мында. И генератордаң тоғындырчабыс. А, ну, ам піске ам август айда свет ит пирзелер, ниме, уже чахсы полар. А то ол генераторға бензин, то ол генераторды ремонтха, мынаңар килісче. Ну вот, иди чуртапчабыс. Мында истіг мында? Истіг, чӱреен чирінде истіг полбин. Піске, кажется, кӱс пирче пістің чир. Мында, мының алнында хайда-да тігде ниме полтыр. Кулистан тіпчелер. А, Мында совхозтарның чирлері полған, и Маткечиктің Гулистаны мында полтыр. А піс место талтып чатханда Маткечиктің пір Коля Таскараковты апчағым хығырып алған. Ну, ответственный же, чағысханда, ниме, анаң хада килгебіс. Ол тіпче, мында даа чахсы тіпче, мында даа чахсы тіпче. Иди место выбрали. Коля Таскараков тіпче, кил, позыссың. А пістің мында бабушка Мария аалда чуртапча. Пістің чир тіпче, пассаң алтын. Сірер сағынчазар, хайда алтын, пілдей пастайзар, алтынға пастайзар тіпче. А сын полтыр. Республиканың аал хонии устағҷылары полған на сай чирде тоғынчатхан кізілерге грант ахчаларын ӱлепчелер. Казагашевтер ол ахчанаң тузаланып, трактор, ағаа кирек тиріглер алып алтырлар. Амды тоғынарға хай-хай ниик пол парды. А мына последний гранттаң алған трактор, наа трактор. Трактор, тырбас и ане ол лущильник атча, андағ ниме алғам гранттаң. Пресс мына гранттаң алғам, наа пресс. Позымның ещё пар, это, алғам пресс. А мына ікінҷізі, ам ікі пресстең тоғынам. А гранттаң анаң нинҷе ахча процент позың тӧлирге киліскен? Ну, 40 процентов, 40 процент? Так и вообще мне по технике, ане кошара. А ол прай хада, я? Хада 10 миллион полча. 10 миллионнаң ахча сур полбассың, позың, а тах пыдалығ сур полбассың. Прай 6 миллион государство пирче, 4 позың не поларға. Аны пір чирзер кассада чатча. Если анаң тах пыдалығ ахча сур полбассың, вот. Андағ система. А ол техника, прай техника и прай, но прай контроль мағат анда. А пу син мал тутчатханға завод пилетирге хайдаң паза техника чох, я? Техника, ам техника пар, мағат тоғынды, тоғын. Тігі чыл алай алнындағы чыл ба, кізілер от чох ирееленгеннер, сірер хайди? А мин тоже хызыл парғам, анаң сатысхам чізір, 4 КамАЗ чізір, и от 1 КамАЗ алғам. Красноярский край. Шушенский районнаң тартханнар анда, чізір мағат помог. Ахча полған харын, это, алғам. А сірер пастазар, мына пу кічіҷек тураҷахтаң, я? Не, пу кічіҷек тураҷахтаң, ам как музейный ниме турча. Мин аны пірее чирде апарыбызым, пірее чирде стойбище. Так, ам кладовка орнына турча, анда запчастьтарды, это. А пастағы ол пастухтарға ол тура пӱдіргезің, я? Я, анда ікі кізі чуртаҷаң, но. Пір чыл хыстанар. Пір чыл хыстап. Аны ікінҷі чыл мына пу тураны пӱдіріп алғабыс. А не, солнечный батарея, Монголияда специально чӧргем, там телевизор кӧрерге читче, свет иирде харазына. Анағы солнечный Абаканда садылча, аарлығлар пар, а мында где-то 10 муң ниме полып парған. Прай оборудованиезі хада. Аккумулятор позым аласың. Тракторның иргі аккумуляторын турғыс салчазың анда. И всё. Андағ даа кізілердеңер сағынарға килібіс полча. Ну, в первую очередь, анда приёмник всегда и телевизор алып пиргем. Ам мында свет ис алза, мынызын Кирбасаға чапарыбызға, пу солнечный батареяны анда. А светті кем иртірер сірерге? А свет государство тоже помогает. Олох грант хоостыра чох? Грант хоостыра нимес, андағ оларның программа хайдағ-да. И это, піс анда тӧлибіс, однағы тӧлеен полза, ханҷа миллион сых парарҷых, илееде сых парарҷых. А мында 100 азыра муң, 150 муң заимға читірді. Трансформатор оларның ох, вот, мағат пір хыйның. Андағ даа хазна полыстыхты. Ам полысча, вот. Пу тураҷахта мал кӧрчеткен кізілер чуртапчалар. Прайзы Маткечік аалдаңнар. Мында истіг, хысхызын чылығ, чайғыда сӧреен. Арығ. Тӧзек-частыхты неделя сай алыстырчалар. Тоғынҷыларға молча пӱдір салғаннар. Ағаа хоза Елена Евдокимовна ахча ӱзӱрлеп алар ӱчӱн тӧзек хыбын позы тікчеттір. Позы ох чуупча. Чіҷең ниме итіп ағыл пирче, чонын азырапча. Пір сӧснең, олар улуғлапчалар, аарлапчалар оларға полысчатхан кізілерні. Нинҷе аарластығ пічік алып парирлар Казагашев фермерлер. Пӱӱнгі кӱнде олар Пии аймағында ла нимес, тиксі республикада иң ізестіг фермерлер санына кірчелер. Піди кӱннің сай маң чох киректер аразында иртчелер фермер кӱннері. Хаҷан даа пу турада чуртааннар Еленаның паба-іҷезі. Аның ағазы Игнатий Карачаков пілістіг кізі полтыр. Пурунғы тустардох сад одыртарынаң айғас сыххан. Амды аның киреен узаратча аның пархазы. Лена, пу тиктең нимес піс пӱӱнгі чооғыбысты тоосчабыс мына пу сыбыҷах хыринда. Хаҷан даа пу турада синің пабаң, ағаңның туразында ідӧк сыбы, пӧзік сыбы ӧскен. Ол хуруп парған, ол ирт парған, тӧллер парып одырчалар, улуғларың, ол ағасты одыртхан кізілер олох ағастаң ада парыбысханнар, ам сірер одырчазар наа ағастарда, наа тӧл ӧскірчезер. Ну, конечно, кічігде пу пістің оградада хайдағ ағастар полған, олох кізі, ниме, ну, ёлка сіліг же всегда. Мында одыртхан, пу ёлканы одыртхабыс. Иннокентийдең хада тігі кедр одыртхабыс. Улуғ абамның кедр полҷаң, аның шишкаларын даже піс хасчаңмыс кӧмес, анда сахтаҷаңмыс, піс хаҷан шишкалары пӱткен полҷаң. Ёлка, ну, вот мына ёлка, ниме, ағастар одыртхан, мында полукультурка, яблочкалар пар, піске читче. Ну, сад дедушканың, ол пістің хыринда хай-хай улуғ полған. Неткалар одыртчаң ол. Ағаа даже Москваның ӱреннер ағылҷаң полтырлар, Маткечікте первый ол, ниме, Игнатий Япшыхтың сад полған, ол цветоктар, анаң мындағ тоғылах палисадник полған, анда хайдағ-да цветоктар полҷаң, ол ағыл пирҷең, ағаа ӱреннер, ол хынған одыртчаң. Ам син ол киректі мының мындар апарчазың? Я, дедушка мині холдыла чӧрҷең полтыр, хынҷаң полтыр, ещё миге айҷаң ол. Кізінің, ну, ниме, сипашы, наверное. Пірее ниме хулағыма кічіҷекте чоохтаан, наверное, чтоб тураны кӧргізіп. А мин, ниме, аалда сағынчам, хайди піс парыбысса, пу ағастарны кем кӧрер, миге ағастарны жалко полған. Тураны сағынчам, кізілер тағып чӧріпчелер, піди тура орыслығ халча кӧзенектері аалларда заброшенный. Ну, пістің тураны вообще не могла представить, чтоб андағ тура пістің турған. Піди. Пу ниме прай сині мында тут халған? Тут халған, ниме, айастығ. И истіг мында чуртирға. Харыннанмасха, ниме, сӧӧктерзер пасча, апчағымның кізілері анда, минің кізілерім анда, ниме, хайди, как, кибірлі прай ниме итчебіс. Я сағынчам, пістің иҷебіс, абабыс пістің ӱчӱн ӱренҷіктер. Ниме, спокойно киріп парғанда полған оларға истіг, пістің хада хозяйство уже кӧрбинчеткеннер, ниме, ибде онағы внуктарнаң хада полғаннар. Дожили, ниме, истіг, спокойно палаларнаң хада. Я, сағаа чоохтап полбаан, ол ідӧк Кӱлӱк родтың. Аның ағазы тың пик чуртаан кізі полтыр. Кӱлӱк кізі полтыр, я. Аның, ол ағазы, дедушказы, ниме, Усоста полған. Оларның анда репрессированный тоже семьязы прай. Ол дедушка позы ӱреп партыр, а палаларын прай семья, аның ооллары женатые были, ханҷа, сигіс кізі анда списокта, пірдеезі айланмаан. Кем? Ызығдаң, я? Ызыға ыстырыбысханнар прай, ниме, пик чуртаан. А нимес, апчағымның абазы тӧреен, ол пір хати дедушказы ыстырыбыстыр. Анаң андыра айлан килгенде, мында кізілер дее хорыхчаңнар, тоғысха анда кізілерді албаҷаңнар, репрессированныйларды. И кізілер тоғынызығ, не знаю, хынмаҷаңнар таң хайди. Анаң, ниме, пір туған Маткечіктегі, ой, хайди, нотариус, что ли, тіпті ады. Огородында место пиртір, мылчаның кистінде тӱзе землянка идіп алып, ол Казагашев апчах анда ипчізінең хада чуртаптыр. Совхозта тоғынған, наверное. Анаң всё равно, ниме, ікінҷізін ал чӧрібісті. Аның оолғы Ганя, міне, Иннокентийдің абазы тӧреен. Анаң ал чӧрібіскеннер, анаң саңай чӧрібіскен. Вот оларның семьяның пір дее кізі чох. Ол, хайди ол апчахтың ады полған. Аның туразы Большой Мунук тастында улуғ тура турҷаң, анда склад хайдағ-да итчеңнер ол апчахтың туразының. И вот мында 9 майда полза, минің папа участник, аның туңмазы чаада халған, аның маманың кізілерін тіпчем, апчағым сым одырча. Чоохтаҷаң, а син дем хайди чоохтап алзаң, синің кізілеріңді пірдее, что синің участниктер поларҷых. Ол аны сағынмаан итем, а піди аның сыныпта. Ну, тіпче. Ол хатапчылар дох. Я, олар анда семья прай анда халған. Кізінің сағынчам, ниме, судьба таң, ну, ниме, кізіні ведёт. Піс ікӧлең, ну, ниме, хайди тіп, одноклассниксібіс. Удур-тӧдір кӧрбеҷеңзің, сӱсте кирек тее чох полды. Мин парғам хайдар полегче, торговый училищезер кіріп алғам. Анаң меге ол по жизни пригодилось. Ол, оказывается, меге кирек ниме полтыр. А мин торговый тоос, апчағымнаң хада піс ханҷа 24 частығда поженились. Анаң сағынчам, может, кізі тың даа сіренмес, прай ниме хайди положено. А ещё мин, ну, ниме, сизін сағам, прай нимені чох кӱстенчезің идерге, пірдее киліспинче. Анаң ханҷа-да время ирт парды, кӧрзең, ол ниме сірерге пірдее кирек чох полтыр. Анҷа, анҷа, анҷа хатап сизінгем. Ну, андағ даа родыңарны турыстыра парчазар, Карачаковтарның, Казагашевтернің кӱлӱк родтарын. Ну, тут, иди, наверное. Казагашевтер сӧбірезі пу син тоғынып хоратхан кӱстернің парызын кӧрчеткені ідӧк тиктең полбас. Андағ полғаннар оларның аға-ууҷалары, паба-іҷелері. Андағох ползыннар оларның тӧллері. Кӱстенҷік кізілерге хайди даа талаан оң ползын.